Здравствуйте. Привет. Тебе привет. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба WBO аверсиала ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион Игорь Адлеиба дидкыло иазгәеиҭеит абоксиор иқәгыларақәа дышрызҿлымҳау. Иара дазҵааит абоксиор ипланқәа ртәы. Игорь Адлеиба иҳәеит рыгәҭакқәа лассы-лассы рыҽшырыԥсахуа, аха иахьазы иҟоу аинформациа ала, иара август азы атитултә еисраҿы диԥыларан дыҟоуп ауаԥс спортсмен. Уи даара иӷәӷәоу боксиоруп, исҭахуп ҳаиқәшәарц, иҳәеит Игорь Адлеиба. Аҟәа ақалақь ахада абоксиор аԥаратә ҳамҭа ииҭеит иааираны иҟоу аиԥылара иҽызлазыҟаиҵо амаругақәа ааихәарц. Ҳара уажәраанӡагьы уажәшьҭарнахысгьы ҳувагылоит, ҳазгәдууп арена дуқәа рҿы ҳҳәынҭқарра зуахьықәгылоу, унапы злаку имариам спорт хкуп, аха уара иумоуп алеишәа, агәаӷьра, иулшоит аԥхьаҟагьы аиааирақәа ргара, иҳәеит Беслан Ешба. Агәабзиара, агәамч, аиааирақәа рацәаны иҟалааит. Бзиара узыҟалааит. Игорь Адлеиба уажәазы Аԥсны иҽазыҟаиҵалоит аиԥылара, нас дцоит Екатеринбургҟа аҽазыҟаҵаратә лагер ахь. Аԥсны сҽазасҵалоит макьанара, еиҭа хымчыбжьа ара саазаауеит, иаҭахқәоу зегьы ара исымоуп, сыҩлоит, амшын сҭалоит, сӡысалоит, нас ҩымз сшаанхо Екатеринбург ақалақь сԥыруеит, уа сҽазасҵалоит. Уаҵәҟьа еиҳа иаҭахқәоу зегьы-зегь сымоуп, исыцхраауа аҷкәынцәа сымоуп, сҽазыҟаҵаҩ уаҵәҟьа доуп. Исыгу зегьы-зегьы араҵәҟьа исырҭахьеит. Сара ушьҭа саиааирада ԥсыхәа сымаӡам. 23 шықәса ирҭагылоу Игорь Адлеиба апрофессионалтә бокс аҿы ақәгылара далагеит ԥшьышықәса раԥхьа. Иара аринг аҿы имҩаԥигахьеит 13 еиԥылара, зныкгьы даҵамхаӡац, жәеизантә даиааихьеит, ҩынтә еиҭахарала аиԥыларақәа хиркәшеит. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.